Ayam, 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 ayam. Tinggal daging ini, ah. Udah, aduh, pada hasil doang. Dak, kalau lalangan ko nampak ka mano. Bako nan jariang kalua urang, liek lah, dak. Baliak-baliak daun tadi, ya? Ya. Wah, aku jariang. Jariang ko dak ado raso, tapi raso. Kanai randam tu, ah. Dek gara-gara ariang ko bacakak banyak. Dek gara-gara ariang ko. Itu mana ada kuek dapur. Sekali ngecek, ya. Kuek dapur. Duo bak habis. Duo bak habis. Kalau bi pindah, bi pindah sadoe rumah ko, abah lah kakak. Nan kambek merdeka, eh. Nah, di Separuh di Kayaro, itu bundang. Gue suruh awak tekan. Kalau apa jauh, nah, kumpul lah. Dah, aku untuk nanti banyak bakumpul di Kayaro tu, eh. Di MPO Mulu sih, ah, di Pitayi tu. Itu kebek nila banyak. Awak dah habis ni, dah Pak BP dah ada. Eh, ya, Pak BP dah tegak malah durasi dah. Dia tang bayang, Mak, dah tu, dah. Ke Pak Datuk mereka. Ah. Ambo dak bisa makan banyak. Umur lah, bara. Ambo jago. Ambo jago. Agiah umur. Dak, nan di pangka lah baranti di baju tu, ah. Baco deh. Kami ado baranti, ya. Itu mah tangan. Alah. Sampai nampak dah. Ah, temu di batu, itu tangan lain. Ah, itu. Jangan, jangan, jangan. Wah, ada rulang, liek. Untuk ayam deh. Sudah ayam kali. Dulu ayam lain, wah, makan ayam, Pak. Ayam makan. Ayam makan ayam. Dah tangah tu. Dak ado nan capak dah. Dak ado capak, eh. Weh, ado bana cik ko, ha? Hai. Wah, ko lah. Hai. Mantap, mantap. Ah, tu lah. Malaysia taruah, wah. Tambah rumuk, eh. Pati-pati taruah tu. Iya. Jari kuciang. Ah, jariang. Sobok jariang, ah. Kakek-kakek sobok jariang. Ma punyo mio ko, punyo mio ko? Ya, aman yang tapek, pasukan ni, Cik Omon. Ko, ah. Ko, ah. Itu pasang. Iyo. Buang aia, buang aia.